Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Non malom Manipur ahavar arlo soluk sodak atum an kejap, lasonsi pini niphai 4 Aru achiklo 2023 Thelang arni Manipur alongri along soluk sodak atum an kejap pon along bangkethom atum apran kedam nang lapen don 100 sose hemtun atum kekat thap kekatver kesung dun nang. Lapuson akesung kachetong nangkok lake Manipur along kedo arat pen sorkar atum si kachesong athe kedamtang niphai 3 Thelang arni song atum rally pidolo lapen sorkar aphan kehang ke netum Meitei ajat ta Hindu pusitame Scheduled Tribe mate ST ajakong nangpinon, athe ajat avarsai ta netum ke longdunde lapen Meitei ajat ahok lapen ahokhe dokok. Ahokhe a-Meitei ajat atumsi ajat ason ta long-et. Netum ahok mate kedo barim atum aphan ke nanglang pon-o-e pusi pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Howraghat ahithi along RD Enterprise along anam kijum pen hormu kejor pon. Lasonsi Howraghat ahithi along kulat kimi kangpu pon. Laso akulat along ason ason ahormu anam kijum pen long pon-ikji lapen facility lapen finance setame long pon-ikji lapen price ateng pen 30% discount long pon-ikji. Lapen Samsung Galaxy mobile lapen price, DSLR camera, solar, inverter, TV, fan, haihui kenangsot ahormu setame finance pen long pon-ikji. Lapen finance enji aphan Aadhaar card lapen PAN card chipon lote long pon-ikpo RD Enterprise along humri dam-iklo putangte. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. মোৰ এইটো নতুন দোকান খুলিছোঁ, হাওৰাঘাট RD enterprise দোকানটোৰ নাম। প্লাছ ইয়াতে আমি এতিয়া অফাৰ দি আছোঁ, ইয়াতে আপোনাৰ 30% ডিছকাউণ্ট পাব। ইয়াতে আপোনাৰ ইয়াতে ফাইনেন্সতো পাব, প্লাছ আপুনি কেছো পাব, কেছ ল'লেতো আৰু ডিছকাউণ্ট পাব। ফাইনেন্সত ল'লে 30% ডিছকাউণ্ট পাব, প্লাছ ছেমছাঙত আমি ফাইনেন্সো দি আছোঁ। ছেমছাং ফাইনেন্স হ'লেও আপুনি 30% ডিছকাউণ্ট পাব। ছেমছাং আপোনাৰ খালি আধাৰ কাৰ্ড হ'লে হৈ যাব। আধাৰ কাৰ্ড হ'লে আপুনি ছেমছাঙৰ যি মডেল ল'ব পাৰিব, কোনো ইণ্টাৰেষ্ট নাই, যিমান ৰেট ইমান ৰেটে আহিব। আৰু প্লাছ আপুনি মাৰ্কেট অনলাইনতকৈ 30% ডিছকাউণ্ট পাব, ঠিক আছে। আৰু প্লাছ আপুনি মোৰ তাত লেপটপো পাব, লেপটপ আপোনাৰ laptop, DSLR, plus আপোনাৰ মোবাইলত চব, মোবাইলটো চব কোম্পানী পাব, যেনেকৈ আপোনাৰ iPhone, super, one plus, Samsung, Redmi, Realme, এইবিলাক চব কোম্পানীয়ে পাব। আৰু প্লাছ আপুনি এইবিলাক ল'লেও ফাইনেন্সত পাব। এইবিলাক ফাইনেন্স ল'লে আপোনাৰ বাজাজ ফাইনেন্সৰ পৰা হয়, যেনে আপোনাৰ বাজাজ ফাইনেন্স হ'লে আপোনাৰ জিৰ' ডাউন পে'মেণ্টত বাজাজ ফাইনেন্সৰ পৰা ল'ব লাগিব, ল'ব পাৰিব। আৰু প্লাছ আপোনাৰ ইয়াতে ফ্ৰিজ, মোৰ তাত ফ্ৰিজ আছে, ৱাশ্বিং মেচিন আছে, তাৰপিছত আপোনাৰ AC, চব বেটাৰী, ইনভাৰ্টাৰ, চব আপুনি ফাইনেন্সত ইয়াত পাব, ঠিক আছে। আৰু প্লাছ আপোনাৰ মাৰ্কেটৰ পৰা আপুনি কমচে কম আপোনাৰ 20% ডিছকাউণ্ট পাব, মাৰ্কেটত যিমান ৰেট আছে তাতকৈ 20% ডিছকাউণ্ট পাব, ঠিক আছে। দোকানটো হ'ল আপোনাৰ এই আপোনাৰ হাওৰাঘাট টাৰ্ণিং মেইন বজাৰতে মানিকচন্দ জুৱেলাৰ্ছ আছে, মানিকচন্দ জুৱেলাৰ্ছৰ লগতেই দোকানখন। Langhin constituency keparlo Raikom PS along APHLC cherok tok amei kepaman pon. Lakha 13 Langhin constituency keparlo Sikari Ingti pathu aklam along pini arni phai 4 arni All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong pen cherok tok amei kangni pon. Labangso amei along Central Committee pen APHLC ameiphu J.I. Kathar lapen chunbang Sarkiri Rongphar, APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar, Rajen Hanse, Kursing Timung, Bikrom Hanse, Dipen Rongpi, Rita Kramsapi, Dhoniram Timung, Samson Teron, Sarmung Rongphar, lapen pini labangso cherok tok amei along Mongol Sing Ingti pensi mei chepahemphu ponlo. Angdung kethe keding atum chetongdunsi Karbi akhei rengdok rengni kedolongji aphan alamthe haihui aputhak Jaipong Selawor arat atum aphan than pare tekangsi mei ingsamjin pen pechun pon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Ason kaprek kali, nelitum APHLC anatthu kachepangtangji lapen kachepe-ongji atum rat atum aning hangpiklo. Lamasi dak meeting do nangji pulo nelitum aphan, lasi pini dak mei kedo, dak Sikari Ingti arong pu bodi dak. Laso arong nelitum dak Langhin a MAC homo constituency along. Tu meeting itu lahelo. Labangso adim pen nanglitum meeting. Nelitum ke pini a-meeting chot lapu kali, nelitum kedam adim anta nelitum aning nangpethedun saiselo, MP thu ke nelitum haivekpo pu APHLC si. Lapen de ethe alam ke hai. Itum ke personal benefit aphansi klem chot anat lake, rat aphan pu kali. Theklorlo, Congress ahutsi Sixth Schedule power ta kapavir kechenglo kadi. Anke non BJP atum pavir muchot. Amatsi Congress pensi BJP dunlo, BJP pensi ako non Congress dunlo, lapu chot anat lake. Thangta keme ke avelo lake. Amethang aphan chot anatlo, kunu rokom pine chodun longbomji mene laphan chot anatlo lake. Rat aphan, det aphan pu kali lake. Song kaprek tan pini nangchepa-okdun dun. Pini nelitum la join Durdung along, Langkaijan along, chiri 20,000. Di, kam kethe chiri 20,000 pu ke lake. District isi ta dothup kai area si, but block development office area dothup kai si itum la non BJP atum cherai thippo. Lake neli kachini ateng ke lake kedo-an abostu ta halatum enlappo pen longle keche atum cherai thipji pu aphan chot anat lake. Athema haladak kam nangklemlo, so company nangklemlo pulo tangte Karbi atum aphrang pen, Karbi aron pen, lapen Karbi chot kali hadak Garo atum ta do, lapen Boro ta do, lapen Dimasa dolo ne pine neli chinine, la Langlu atum do ta thek. Halatum an traditional ateng pen, halatum traditional customary law ateng pen, halatum longle apatta kelongtang do. Hala apatta an cancel lappo, alanglitum aphan ke eviction si phlung lappo. Lake kacheraiji ke keche atum si cheraipo lake. La keche atum aphan alongle kepiji aphan chot anat. Athema company atum pulelo te, isi hini hem karkok aphan ke Karbi atum aphan ta piji mene. Seta la ake-ong ke bang saisi ke di. Akam kacheklemji ta bang atum saisi. Halatum vanglo te, halatum along apunu chevanvedetji ma. A-ongsar chevanvedetji ma. Apinu chevanvedetji, akorpi chevanvedetji ma. Vanpe ke di, ang halatum dothippo lake. La itum adet nangcheraiji aphan chotlo lake. Kedamtang 2022 pen pining 2023 an tame Russia pen Ukraine ron thama kachedan ingtonponpelang. Lasonsi kedamtang niphai 3 Jangmipo achiklo 2023 Thelang arni lethot ta Ukraine atum Russia a President Vladimir Putin aphan apran karmoji pura Putin kabohaver ahem along drang humni kepangbopdam. Bonta kopai keme Putin hem arlo avedet amat apran joklolo pusi pachinipon. Lapen labangso adrang nangkelo lake Ukraine atumsi nangkelo pusi Putin akoi pipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. MSCDP Large Area Multipurpose Cooperative Society, LAMPS Limited ahin pen kilik aphan nomination alo kejokpon. MSCDP Large Area Multipurpose Cooperative Society, LAMPS Limited pen kilik aphan nomination alo kejokpon. Sonsi bangso kilik along karjapdunji aphan kachesik kadokave bang 20 atum kilik kachepatedunji aphan nomination alo jokdun renti. Adunthu alanglitum pen kaningjepon ateng ke HDP LAMPS aphan arje kelar mate kepachingthur lapen sorkar pen nangkepale ason do-an keduk kelak arat aphan kepanonglor ason an kelongdun-etji aphansi karjapdun puta alanglitum pen chethanpon. Adunthu pini date of receiving nomination paper 4 May 2023, times 10 AM to 1 PM, scrutiny and nomination files 5 May 2023, times 2 PM to 4 PM, withdrawal of nomination file 5 May 2023, times 10 AM to 1 PM, date of AGM election, new BOD 13 May 2023, date of counting votes 15 May 2023, times 8 AM onwards pusi Returning Officer Phiroz Ingti, Supervising Officer Rajen Timung lapen Jensing Ingti, Secretary HDP LAMPS, Samson Ingti, President atum pen nangpachinidun. Bokajan pen Sarkuru Bey, Karbi Anglong News. HDP LAMPS along nomination ke file pon aputhak aphan athai si kali. Lapuson helo, ladak LAMPS chairman non ningkan ko kechoklo, lasi ningkan ko kemang ni chairman dobom la, lasi non ta ako nomination file un lo, lasi laso LAMPS along non aphrang abang, laso aphrang pen atum abang ke chinidun un-edetlo, sitame nelitum non la secretary pen non neli dobom an ke penang kachingki la tovar klemlo, lapen ke la non la, non nangtum klemlo la, non neli thok pini ta, non next building long lo, ta ke team ya pen non ta sikbom lapen non neli nomination file la arat atum bang ketong mathai le, sitame neli ningke matha abang ke chok nangji ma pusi matha. Iri bang ko bang dolo pini nomination file abang? Non ako ke bang sirkep avelang, non ke plengbom non ke. Iri bang ko bang do meme lo? Bang koi bak le meme. Kita la non ke kono yo. 12:30 ason lo, 12:30 lo, 1:30 lo te. Shareholder bang an bak dolo? Bang pharo hini ba bang kor apot. 223. Kopine political party kaprek kaprek pen lason kethur lason do ma? Lason ave. Terus ta bela bang nelitum dak ke laso feeling abang van. Majok kata aja ta neli long neli. Tangte nangli non ephong ta haipi pu ning kethe do ma? Oh, lasonsi ning kethe do. Tangte nangli haidet te rat aphan kopi jong keklemji pu ma keheman do ini? Oh, la mane kedamtang ason thot si ako non ta chiklem thulipo pu la. Mane an ma government pen cherap chetu pen itum government along kehang kere un pen kepalongji aphan ke itum klem.